Абый улууһугар 16 тайах, 33 таба этин тиэммит массыынаны суолга тохтотон бэрэбиэркэлээбиттэрэ, докумуона суоҕа биллибит. Быһылаан тахсаатын кытары социальнай ситимнэргэ тиэллэн испит кыыл этэ ураты харыстанар сирдэргэ бултаммытын туһунан араас сурах-садьык тарҕаммыта. Маныаха полиция бэрэбиэркэ ыыппытын түмүгэр иһитиннэрии бигэргэммэтэҕин Саха сиринээҕи биологическай ресурса дирекциятын салайааччыта Семен Терехов эттэ. Ол курдук, тутуллубут тыыл кыыл этэ ураты харыстанар сиргэ буолбакка, уопсай бултанар сиргэ бултаммыт. Бэрэбиэркэ түмүгүнэн икки эрэ тайахха лицензия суоҕа биллибит, туһааннаах булчукка холуобунай дьыала тэрилиннэ. Тутуллубут эт хаһаайына олохтоох урбаанньыт буолар. Урбаанньыт этэринэн, улуус иһигэр ситэ батарыллыбатах этин куоракка киллэрэн испит. Билигин докумуон, лицензия барыта хомуллан, салгыы бэрэбиэркэ ыытыллар. Бэлиэтээн эттэххэ, Абый улууһугар 2014 сылга 57 тайаҕы, 1400 табаны бултуурга көҥүл лицензия бэриллэн турар. Биир да эт ОПТ-га бултамматах. Ол аата ОПТ туһунан этэллэрэ, дьоннор этэллэр ити сыыһа. Лицензияларын бартын көрдөөн, булан, икки тайахы булбатахтар. Уолбут диэн нэһилиэккэ. Уолбут диэн нэһилиэккэ Буор Үрэх диэн сир бар. Буор Үрэххэ бултаммыт икки тайах, онну ити булбатылар. Бу балада общедоступная территория. Онно биһиги полномочия суох, итиннэ дебоход үлэлиир. Онон ити Абый районугар буолбут случай биһиэхэ бу Министерство охраны природы туох да сыһыана суох.